Зоныс, кафгӕ кӕнын. Ӕмӕ цӕуыл у дӕ цины сӕр, кӕд нӕм дӕ фыд цъупдзаг дзыппытимӕ не рбацыд? Райдыдтам та, кӕуысты лӕг хъусӕн. Ног хиды бынты хъусы дӕ куыд нӕ стӕй. Цы у уымӕй дӕ фӕдих? Ӕнӕмӕнг Иу чысыл мын фӕгӕнӕн. Ӕртӕбоны ма зӕххы комдзаг нал ис. Дӕ хорзӕхӕй, иу чысыл. Комдзаг нал ис. Дӕ хорзӕхӕй, ӕртӕбоны ма зӕххы комдзаг нал ис. Иу чысыл мын къӕбӕр фӕзӕгъӕн. Ӕртӕбоны ма зӕххы комдзаг нӕма уыди. Дӕ хорзӕхӕй, хорзӕхӕй. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕппӕтдӕр хорз дӕн, дӕ сӕ бамбӕрстай. Сӕхи фыртӕн цы радтой, уый сӕм куы нӕ и. Уӕд сӕ цы домыс? Дӕхиуӕттӕй баззадис бынтӕ. Миллиард доллары! Миллиард! Ева! Полковник, всяку дай! Ева, доллараш! Бамбӕрстон Уасилы хъуыды. Уасилы фсонон базыдтон. Рауай мардӕн, адвокат. Уӕдӕ зӕгъыс, ӕз дӕн Дзибуш. Ӕмӕ уартӕ еу цы сылгоймаджы куы ракурон, уӕд миллиард бауыдзӕни мӕн! Цӕй сыхаджы Василич, дӕу мӕн кӕрӕдзийӕ нӕ сывӕллӕттӕ не сты. Ӕмӕ зӕгъӕм не сраст. Зӕгъӕм, нал мӕ фӕнды уӕртӕ иу цы зӕронд усимӕ Сӕ зӕгъӕнста! О, фӕлӕ мӕн